Iyi mécanisme ndimo bayita mu Gifaransa justice transitionnelle, ni ukuvuga mu Kirundi umugambi ufasha guha agateka abatagahawe n'inzego cyangwa iz'ubutungane. Ico gihe byaba agateka ka mbere ni ukumenya ukuri: papa wanje yapfuye gute? Yishwe gute? Yahagaritswe azira iki? Uyu mugambi ni umugambi utawumvise mw'itsitso ntushobora kuwusigura. Isiguro yawo ni iyi: ubwo muremera yuko igihugu gishobora kuronka amahoro, abantu baryamye mu kuzimu, mu binogo, ibihumbi n'ibihumbi, tutamenye ico bazize, tutamenye ico bakoze, tutamenye ababikoze? Amahoro ntashoboka. Ubu rero ko ubutungane butakoze ico gihe, ubu rero ko inzego zitakoze ico gihe, tubafashe ubwa mbere bamenye ibyagenze, kugira umupfakazi arire yihanagura amosozi, kugira umwana yabyaye umupfakazi ntagume yumvira ko se bari muri Zambia, Malawi, Tanzania, Uganda upagasi manamba. Iyo niwo muti wa mbere kuwabuze. Ica kabiri, abapfuye bari bafise akaduga, akazi Umunyakabiga, akazi mu Ngagara, akazi Gitega, akazi Bukirasazi. Ubwo uyu mugambi wofasha ako kazu kakagaruka, aho bidashobotse bakamucumbusha. Nibyo uyu mugambi urondera. Icya gatatu ni ugufasha Abarundi bumve ko umwicanyi atari umutagatifu, kandi umutagatifu atari umwicanyi. Bimwe bita gufata ibintu mu kivunga, turatemberana, ukambegera wiyita umutagatifu, ariko urenganye hari abakudoma k'urutoke ati: "Niwe yatwaye papa saa 6, niwe yaje gutora ikinga rya papa saa 9." Uyu mugambi ufasha gushira mu kibanza umwe wese abereye: umwicanyi n'umwicanyi, umweranda n'umweranda. Icanyuma ni ukuronka umwanya yuko uri Umuhutu wiyumvira ububabare bw'Umututsi, uri Umututsi ukiyumvira ububabare bw'Umuhutu, uri Umutwe ukiyumvira ububabare bw'abo badasangiye ubwoko. Mu Gifaransa bavyita avoir de l'empathie, ni ukuvuga kwishira mu kibanza c'uwabuze, kuko nta mahoro y'Abahutu ashoboka bonyene, nta mahoro y'Abatutsi ashoboka bonyene, nta mahoro y'Abatutsi ashoboka bonyene. N'abanyamahanga b'iwacu bakeneye ko tuba tubanye mu mahoro.